400 koti rang hoka. Ei rang bai borok bidesh bhromon khayo, London o thango, America thango, Switzerland thango, Vietnam thango, nini ani rang. Tini ni ani koktwma o jotono lamsukgo, hwnkhe norok bai taisa kok thaisa thainwi salani bagwi ma phaikha. Tini ni koktwma porinai ni mung wngkha Mini Tripura, hwnkhe phaidi norok bai kok thaisa thainwi salainai tini. Je Sir Bikash Debbarma bo je ADC o je rang, bo hai kwbang rohornai kwrwi kho Tiprasa montri wngwi bo bono kwbang rohorkha hinwi sakha Sir Bikash Debbarma, hwnkhe bo rang 400 koti rang rohorkha ADC o hinwi sakha, 400 koti rang rohormani o bai bidesh beri hinwi sakha, je London o thango, America o thango hinwi sakha Sir Bikash Debbarma, o bai gari rok paikha hinwi sakha, hwnkhe tei borokno nai nai hinwi sakha, borokni jaga hinkhe Bishalgarh jail o se hinwi sakha, Bishalgarh jail o danani hinwi sakha Sir Bikash Debbarma, hwnkhe Sir Bikash Debbarma ni khuktwi chwng khana laigano phaidi takhurok bukhurok ani koktwma o. Thanai ADC o 5 bosor swkang Tiprasa, Tiprasa himni kabwi mokolni muktwi khiklaiwi Tiprasani sentiment phwnangwi chwng ang joto Tiprasani bagwi samung tangnai Raj family ni borok jotono vote ri rohoka, jotono vote ri hoka. 5 bosor ADC no porichalona khaikha borok. Ei 5 bosoro ekta lama kaham rimaliya borok, ekta twi rimaliya borok. Ang Tiprasa montri wngwi jotoni sai ADC jormo wngmani pore kuno Tiprasa montri musuk kai rang rohoya. Budget ni badebo 400 koti rang horka. 400 koti rang hoka. Ei rang bai borok bidesh bhromon khayo, London o thango, America thango, Switzerland thango, Vietnam thango, nini ani rang, development ni rang. Professor Doctor Manik Saha ni netritwe o chwng hisab korai gondai hisab nanai. Chini sorkar phai tongo 3 mas ni pore. Korai gondai hisab nanai. Professor Doctor Manik Saha ji yakaglak. Borokni jaga Bishalgarh ni jail o wngnai, jotoni jaga Bishalgarh jail o. Bishalgarh ni jail o wngnai. Nini ani rang amod pramod khayo borok. Lamani rang, twini rang, Tiprasani hamkraini rang. Amod pramod khayo, Switzerland o thango, dami dami gari payo. Phiyokya chwng. Chwng phiyokya. Chwng phai tongo ADC o. Joto khata chwng philnai. Yakaya. Khajani takhuk tei bukhuk chwng. Norok sai mankhwna. Sudo Tiprasani bumungwi, Tiprasa sentiment phwnangwi 10 tarik result hoga, 11 tarik mein Greater Tipraland milega. Ma da mankha? Ma mankha? Maya. Kuch nahi milega. Jodi ni ri mankha kai, borom gwnang chini jottoni se hamjaknai, Tiprasano hamjaknai, maya gwnang, kha gwnang, ri mankhai Professor Doctor Manik Saha ji rinai chwngno. Kebo ri maya, sudu sentiment phwnango, Tiprasarokno chwng tei thokokjakliya. Norok thokokjak sinai de tei? Thokokjaknai? Tei chwng thokokjakliya Tiprasarok. Tabuk khai khosai gwnang se Tiprasa se wng si phu. Ha? Khosai gwnang rok se ta khai Tiprasa phu. Nukkhwna bwle? Tabuk khai wansa bo Tiprasa phu. Thuruksa bo Tiprasa phu. Mugli bo Tiprasa phu. Ha? Chwng tei tei thokokjaknai. Tiprasa, Tiprasa no puila jati, ulo party, kuch na kuch leke aayega, kuch na kuch dega. Chwng mwswk rang kuti kuti rang rohormani hisab sannai chwng. Nei surega jaga borok nai. Bishalgarh jelo jaga wngnai borokni. Phiyokya, phiyokya. Nini rang, ani rang. Joto development ni rang. Joto amod pramod khayo borok. Dami dami gari payo. Bidesh bhromon khayo. Boroni rang man. Swngdi norok. Swngdi rang norok. ADC ni rang boro thang. Hisab ridi hwnwi swngdi. Lama kaisa ri maya. Twi kaisa ri maya. Jatini bumungwi, jatino phalwi. Chwng tei phaljakliya khajani takhuk tei bukhuk song. Narendra Modi ni netritwo, Manik Saha ni netritwo, chwng development nango. Salo hwnkhe Motha, horo hwnkhe CPM. Bwskango sikka marinai. Sikka marinai. Radhacharan Babu bwskango ADC o thango headquarter o. Thangwi bwskango BJP no bahai khe harinani thangwi plan khayo borok o jaga CM saheb bai. Prithibi kebo jonmo grohon wngya kho BJP no harinani bwskango 2026 o 28 o 28 to phai tongo chwng. Kebo rukok nang maya. Kebo rukogwi nang maya. Manik Saha ni netritwo chwng 2026 o 28 se 28. Chwng